Den, kita ke warung yuk jajan. Ayo, emang AA punya duit? Ini ada nih, AA punya dong. Wah iya tuh duit dari mana, A? Ada ge ya ama, tapi jangan bilang siapa-siapa ya. Iya aman. Tapi aku bagi ya. Emang duit dari mana, A? Kita ke rumah. Maju. Shh, jangan bisik Dan. Tapi aku bagi ya 30.000. Kebanyakan Dan. Cobaan ge ya. Aku bilangin ya sama emak. Eh, jangan, ntar AA diomelin. Tambahin lagi 10.000. Ah, mau beli paketan. Ma, AA aja nggak punya duit.